Vamos a presentar otro iChef, cambiando un par de partes ya. Tengo un Manurio Weedy People Crisis, medía 8.50. Se me dobló un poquito. Ahí. Creo que se nota. Ahí. Tengo un Stem Fit. No me sé el año, la verdad, pero bueno. Una horquilla subrosa XL, año 2019, 2018 creo. Tengo una rueda delantera Sal Pro con un aro Sal Plus Summit. Tengo un juego de dirección Federal. A ver, ¿qué más? Tengo un cuadro subrosa Tiro XL, medía 20.75 y acá he sufrido un pequeño golpazo. Tengo un asiento Stranger con poste Stranger. Tengo unos pedales RAM. Tengo unas palancas 2 piezas. 3 piezas, pero 2 piezas. A mí no me detiene la pobreza. Tengo un plato genérico, creo. Una cadena BCD. Tengo una masa trasera RAM con un aro Sal Plus Summit. Una cubierta Maxi 240.